Jaa, selline talveaed võiks küll endal olla. Kahjuks aga elan mina korteris. Seda enam on mul põhjust aga oma vanematele seda lugu näidata, millest me kohe rääkima hakkame. Nimelt me hakkame rääkima talveaedadest ja miks peaks oma rõdud klaasima. Henri, igati vinge talveaed on siin püsti pandud. Nagu ma aru saan, see on siis Malmerk Klaasiumi kätetöö. Mida siin täpselt tehtud on? Talveaed on planeeritud vastavalt kliendi soovidele. See protsess nägi siis välja selline, et klient pöördus kõigepealt meie poole idee ja kavandiga, konsulteeris meiega, meie andsime neile siis vastava taustainfo, et mida on talveaia loomiseks vaja ning koos siis kliendiga panime paika nende soovid ja leidsime neile lahenduse. Ühesõnaga, terrass oli siin olemas, aga inimene tahtis siia peale, et oleks mõnus olla ka jahedatel suvekuudel kui ka talvel. Mis on need siis talveaia sellised A-d ja O-d, millest peab lähtuma? No, talveajal kindlasti peab hakkama kohe planeerima seda, et milline see talveaed on, kuidas seda kasutatakse ning mis ta põhifunktsioon on põhimõtteliselt. Selle jaoks, et seda planeeringu jaoks täielik, tuleb läbi mõelda avanemised, millised küljed peavad olema kinnised, millised lahtised. Et antud lahendusel on tagumine sein on kinnine ning vajadusel siis olenevalt kas siis ilmast või kliendi soovist ta saab valida, et kas ta avab täielikult, avab ühe külje, avab teise külje, täiesti kliendi soov. Ja põhimõtteliselt piiranguid ei ole, siis tahab inimene saada puidust või metallist konstruktsiooni? Malmerk Klaasium täidab kõik avavused, et ka puidust avavused ja puidust planeeritud talveaiad. Siin hetkel oleme teostanud tööd klaasalumiiniumlahendusega. Klaasalumiiniumlahendus on ka oma iseloomult kõige vastupidavam, kõige hooldusvabam ning ilmastikukindlam tõenäoliselt. Liigutamine ilmselgelt ülimalt lihtne, aga mismoodi nad omavahel see kinni jäävad? Kas see mingi magnet hoiab neid siis kinni siin vahepeal? Tavapärase lahendusena on see süsteem loodud siis selliselt, et alumine juhtprofiil on terrassi peal. Eks tegelikult nagu siit kõrgemal siis muidu, jah? Tegelikult on ta kõrgemal. Siin on ta tasapinnaga? Täpselt. Siin on ta planeeritud siis selliselt, et kliendi tahe oli see, et ei tekiks komistusefekti ning seetõttu planeerisime talveaia siis küljetäited uputatuna. Ehk siis see, kui ta nüüd on maapinnaga tasas, on siis uputatud lahendus? See on uputatud lahendus. Peened nimed ikka siin. See fikseerib nüüd selliselt, et iga järgmine klaas, mille me sulgeme, ta fikseerub siit alt selle tiftiga ning järgmise klaasi sisse. Aga kas talveaia saab nagu sõna otseses mõttes lukku ka panna? Seda süsteemi otseselt lukustada vaja ei ole. Kui selleks on tahe ning soov, siis on võimalik... Sa mõtlengi, et terrassimööbel ka tegelikult ju maksab ikkagi oma jagu, inimene võib-olla jääb mõtlema, et äkki mul on kurjad naabrid, kes tahavad mu söögilaua ära võttes, tegelikult saab ka selle lukku panna ja saab selle lisanduse juurde panna. Aga hooldamine, kuidas nüüd välja näeb? Lihtsalt vaatan, et aken oleks piisavalt puhas, et ma siit välja näen või mida tuleb veel teha teatud aja tagant? Lisaks sellele, et neid klaase pesta tavapäraste klaasipesuvahenditega, tuleks võib-olla aastas kord või kaks käia lihtsalt tolmuimejaga need juhikud üle ja sellest tegelikult täielikult piisab. Klaasidest me oleme päris palju siin juba rääkinud, neid saab lükata, kõrvale tõmmata ja saab ka lukku panna. Kuid tegelikult sama konstruktsioon, mis on selle taga, see on ka ju teie poolt ja kui inimesel on soov sinna panna, siis ma ei tea, kas või nagu siin on pandud 10 pirne või tahab sinna ühte suurt lühtrit panna, siis tegelikult ta peab ainult teile ütlema. No tegelikult on niimoodi, et päris pirne me ei müü, aga kindlasti on võimalik siis kliendiga läbi rääkida ning planeerida. Eks see ongi siis nii-öelda planeerimise ettevalmistusfaas. Kui kliendil on juba idee või tahe, siis kindlasti on võimalik meie koos läbi rääkida ning see teoks teha. No hetkel on meil sügis ja siin saab täiesti nende riietega olla, aga talvel siis tulevad appi soojuskiirgurid, on ju? Jah, need soojuskiirguritega on täpselt samamoodi, et tuleb lihtsalt juba planeerida, kuhu sa tahad ja kuidas sa neid tahad. Mõned on sellised, mis sa saad panna maha nagu püstakuna, mõned võid sa planeerida näiteks lae alla. Et see on kõik, mille peale tuleks alguses lihtsalt mõelda ning teostatav. Kallid inimesed, selline talveaed oli igati luksuslik ja vinge, tahaksin minagi endale, aga ma ei tea, kuidas teiega on, ma ei tea, kuidas sinuga on, mina elan korteris ja korteri inimestel on rõdu, aga kas teil on rõdu pandud niimoodi klaasi taha? Kui ei ole, siis kuulake, miks tuleks seda teha? Rõdusid tasuks kindlasti klaasida juba sellepärast, et punkt number 1, kui teil on väiksed lapsed, see on ohutus. Kui teil on lemmikloomad, samuti ohutus, et ei ole seda hirmu, et kass peaks üle rõdu hüppama. Lisaks sellele veel on ka see, et rõdu saab kasutada aastaringselt tegelikult. Ta hoiab nii suurema kõik
ilmastiku tingimused ehk siis vihma, tuule, lume, et teie rõdu on kuiv ja see kaitseb ka teie kindlasti mööblit või ükskõik, mida te siis seal rõdul ka plaanite hoida. Ja ma lisan veel ühe asja, te saate oma rõdu peal ka istutada oma neid väikseid tomatid ja igast asju, sest et samamoodi saate oma väikese kasvuhoone sinna tekitada. Nii et kasutage võimalust. Mina, kes ma olen elanud üle 10 aasta rõduga korteris, see on ülimalt hea asi, kui teil on pandud ikkagi klaasistatud rõdu. Ütlesin õigesti? Klaasitud rõdu. Klaasitud rõdu, võt nii. Kui teil tekkis asja vastu huvi, siis minge aadressil malmerklaasium.ee ja uudistage seal. Ja kui mõni näiteks tunneb, et tema ei tahaks isegi sellist läbipaistvat, tahaks toonklaasi privaatsemalt istuda, näiteks kas või hommikumantlist siin, siis ka see on võimalik. Minge vaadake malmerklaasium.ee.